apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeye Cian yang cantik jelite. Teman-teman, ngomong-ngomong udah mau bulan puasa ye. Jamile minta maaf ya sama Bang Baron kalau ada salah-salah kata. Oh iya teman-teman, nih ada pantun dari ondel-ondel buat semua pecinta ondel-ondel. Cus lihat aja videonya. Bang, Iya Jamile. Mau bulan puasa nih ya bang. Maafin ya kalau ayah ada saleh-saleh. Iya, sami-sami. Ayah ada pantun nih buat Jamile. Lah apaan tuh bang pantunnya? Nih dengerin baik-baik ya. Iya. Kain batik dari Ciamis. Cakep. Dengan selendang pergi kondangan. Widih. Adik cantik janganlah menangis. Kalau abang salah tolong maafkan. Widih iya bang, mantep-mantep dah. Same-same bang, ayah juga minta maaf. Nah ye, ayah juga punya pantun nih buat abang nih. Ame semua pecinta ondel-ondel. Lah apa itu Jamile? Nih dengerin baik-baik. Paling enak makan laksa. Lah cakep. Airnya panas, tolong ditiupin. Udah mantep. Minggu depan kan mau puasa. Kalau kita punya salah dan dosa, tolong dah semuanya dimaafin. Widih, keren juga pantunnya. Iya bang. Iya mantep. Lah terus kita ngapain ini? Nah, udah maaf-maafan. Udah maaf-maafan joget dah bang sekarang ya. Ayo joget. Iya. Ya udah dah, joget iya, dah. Buat menyambut bulan Ramadan bang. Oke dah. Yuk.